Ti špun Toivi Songs. Sche, hab's gepult, jawohl, ganz gut, sche. Super. Grüß di, Michaela. Ja, Jimbo, was treibst denn du do? Warst du net aa im Stübbel gestern? Doch, freilich. Obacht, der Weps! Das war so geil gestern mit Toivi 4.7 im Stübbel. Ich hab alle Lieder mitgesungen und du warst aa do, gell? Ich hab so en Fetzen gehabt, das war so gut. Ganz ehrlich, ja. Ich war randvoll. Echt jetzt? Es war so geil, findst du? Was? Wo bist du gestern gewesen? Ich war in Neufinsing. Bei Toivi 4.7. Ja, die Neufinsinger Burschen haben einfach die geilste Party im Jahr veranstaltet. Ja, Vollgas, das war so gut. Richtig geil. Weißt du noch, wie viel Bier ich gehabt hab? 16 halbe sicherlich, das weiß ich genau. Du hast ja alle Viertelstund pieseln müssen. Echt jetzt? Weil ich muss schon wieder. Weißt, wenn man 30 ist, dann ist es nimmer so leicht. Verstehst mich? Oh, du armer Teufel, nimm halt e Windel. Stell dir das mal vor. Kannst du einscheißen. Aber jetzt mal wieder, ich freu mich schon voll auf die nächste Party. Und du? Aber nur in Neufinsing, oder? Ja, und zum Aufstellen vom Maibaum. Ja, sicher. Und da gibt's sicher wieder was zum Essen und zum Trinken, meinst nicht? Beim Aufstellen. Aha, ja. Oh, jetzt muss ich zum Kuhmelcher gehen. Du, wir sehen uns auf der nächsten Stüberparty, okay? Ja. Neufinsing!